Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv yuav los pib zaj dab neeg Nom Phaj niam hlob niam yau nkawd mus txuas rau daim ob na. Zaj no daim ob, kuv yuav tham txuas mus ntxiv rau yav tom ntej rau kwv tij sawv daws txhua leej txhua tus sib cog mloog mus rau yav tom ntej thiab seb Nom Phaj lawv pab niam hlob niam yau ntawd seb ho zoo li cas na. Sawv daws sib cog mloog mus rau yav tom ntej na. Ces Nom Phaj pw pw ces tus niam yau tus me nyuam ces pheej los npuav ntawd lauj, ces niam yau los pom ntawd tag lauj, ces niam yau hais tias, Koj txiv, yog zov me nyuam yog zov koj xwb ces qias neeg dhau lawm, hais kom me nyuam los zov pais luaj teb os no. Ces Nom Phaj tias, Ab koj niam, thov txim os, koj txhob muab coj mus rhuav li ub li no na. Es li cas los kuv hlub hlub nej pab niam tub xwb ces zoo lawm na. Ces niam yau teb Nom Phaj tias, Koj txiv, qhov kuv los yuav koj ces los nrog niam loj neb nyob ces tseem yuav ntshaw tib qho ntawd xwb los mas. Mus txog twg los yuav mus yuav dua tus txiv sab nraud los ntshe lawv yuav tsis hlub cov me nyuam lawm ces koj yog koj tij laug kwv ces kuv los yuav koj, koj thiaj hlub cov me nyuam los mas, koj thiaj li hlub koj tij laug wb cov me nyuam no na. Ces niam yau coj niam loj coj Nom Phaj mus luaj teb lauj. Ces thaum ntawd ces ho hais cov me nyuam los zov lauj. Ces nkawd mus txog nram teb ces txog nram lub luag teb na. Ces lawv mus luaj teb ces niam yau hais rau niam loj tias, Niam loj, tau khua Nom Phaj zov me nyuam, tau khua me nyuam tsis quaj kiag los Nom Phaj pw ces Nom Phaj pheej muab Nom Phaj niag tej leb thau tawm sab nraud ces rau me nyuam kov me nyuam diaj tas zaj tas zog xwb lauj. Ces niam loj cav zoo siab, niam loj tias, Ntuj, tsuav nws ho muaj rab peev xwm nws ho thau tawm rau sab nraud rau me nyuam kov. Ces Nom Phaj tias, Niam loj, tos kuv tau thau nej qhov khoom rau uas me nyuam kov los vim tias kuv tsis muaj mis pub me nyuam ces me nyuam quaj quaj ces tsis pom qab ua zaj twg lawm, kuv thiaj thau tawm sab nraud lawm rau me nyuam kov. Ces niam loj lawv peb leeg nkawd kuj yuav li, lawv uas ob tug niam hlob niam yau kuj yuav li Nom Phaj hais thiab. Li cas los tab sis yog muab rau leej twg los mas muab rau tej me nyuam xwb ces kav liam es wb txhob sib rhuav, wb ob leeg hlub Nom Phaj mus nkawm kawg xwb. Wb yuav mus yuav txiv tom ntej los tsam tsis yog lawv kwv lawv tij ces lawv tsis hlub. Es wb rau siab ntso sib hlub, hlub Nom Phaj, ces Nom Phaj thiaj li hlub wb ob leeg cov me nyuam tib si. Tsam no ib leeg muaj ib pab me nyuam ces tshuav Nom Phaj hlub tag nrho wb cov me nyuam xwb ces kav liam zoo mus. Ces Nom Phaj los pw ces ib leeg ntxuav ib sab ko taw lauj. Nom Phaj lawv ob tug poj niam ces ib leeg ntxuav ib sab ko taw ces mus pw los cov me nyuam mas tuaj ntug tag nrho ces yawg tuaj nruab nrab ces niam loj los tuaj ib sab, niam yau tuaj ib sab ces Nim no thaum twg niam loj tuav rawv yav kav ces niam yau tuav rawv ob lub txiv pum tau loj nrad thiab lawm. Ces thaum twg niam loj ho xub tuav ces niam yau xub tuav uas yav kav ces niam loj tuav nkaus ob lub noob nrad thiab lauj. Ces Nom Phaj tias, Koj niam, ua li no kuv twb tsis zoo tsaug zog lauj. Ob tug poj niam teb hais tias, Nom Phaj, kuv yuav koj, wb ob leeg yuav koj ces tseem yog yuav tib qho no xwb no mas, qhov tsaug zog ntawd ib txhis tsaug zog mog. Ua neeg nyob tsuas paub hnub nyob xwb tsis paub hnub tuag, kav tsij sib txuas los mas. Ces Nom Phaj, yog li poj niam hais tiag thiab. Poj niam ob sab tes tuav ob pos nkaus niam loj niam yau ob qho khoom thiab lawm, ces tuav tuav cev lus khoom sawv. Ces Nom Phaj hais tias, Nom Phaj nug Nom Phaj ob tug uas poj niam hais tias, Neb ne, neb yuav kom kuv xub ua leej twg ua ntej? No ces niam yau xub teb ua ntej, niam yau tias, Nom Phaj, niam loj, yog nws yog niam loj ces koj xub ua niam loj ua ntej los tau mas, xub ua niam loj ua ntej mas los nrog kuv pw los laib mas. Li cas los tsuav ib hmos koj nrog wb pw kom thoob xwb ces puas chawj? No ces Nom Phaj hais tias, Niam yau, yog li ces koj kho. Lawv pw ces lawv yeej pw ris tsho, hle ris tsho liab qab ploog xwb, tsis pub, yav nrad ces yeej tsis pub muaj ris ntag lauj. Yeej tsis pub hnav ris li ces yawg nrog niam loj pw ces thaum yawg pw ces niam loj, niam yau kho kiag rau ces nrog niam loj pw tag nrho ces niam yau los qhov khoom los yeej ntub tag thiab lauj. Nom Phaj xuas tes xuas zog niam yau li xwb ces hab yawg, cuag li Nom Phaj yeej pw tag thiab. Ces niam yau qhov khoom mas zoo nkauj thiab os, loj o w thiab ntag lauj. Ces niam loj qhov mas tsis tshua zoo nkauj heev, tab sis mas niam loj mas yog tus nkauj txhav qaib nraug txhav noog. Ces niam loj ces Nom Phaj mas nrog niam yau pw ces thaum lawv pw no mas twb yog hmo 17 lawm ntag, twb yog hmo 17 lawm ces lawv hli tawm zaub pliag xwb ces lawv txawm pw ntag ces nrog niam loj pw tag ces hli twb yuav ntseg lawm. Ces thaum ntawd ces npaj thib ob lawm ces Nom Phaj txhawj ntag. Nom Phaj txhawj lawm ntag ces npaj no nrog niam yau pw ces pw pw ua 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 ces hli qaij nroos tid lawm ces tau ib nyuag tawb luaj nkaus quav noog xwb. Ces kaj ntug lawm lauj. Ces niam yawg xaj kiag niam loj niam yau sawv ua tshais ces hais tias, Niam loj thiab niam yau na, neb sawv mus ua tshais noj tsuag tsuag tso, peb yuav mus tom teb na. Ua no luag lawm tas thiab ces kuv ho peb tau lawv qab thiab os. Ob tug poj niam los puav leej mloog hais thiab. Yawg xaj kiag hais tias, Niam loj na, koj pub qaib pub npua na, ho niam yau na, koj rauv taws ua tshais noj na, hau zaub na. Ces nyias ua nyias li tsuag tsuag tag nrho. Cov me nyuam los kuj tseem me thiab os. Tus tub hlob ces, niam loj tus tub hlob ces nyuam qhuav muaj 8 xyoo xwb, ho niam yau cov tus tub hlob ces muaj 9 xyoos na. Tab sis mas Niam yau mas yog uas Nom Phaj tij laug tus ces tij laug yeej xub yug ces yeej hlob zog thiab. Ces noj tshais tag lawm ces lawv mus teb ces lawv mus mus txog puag tom kev ces nim no yog tus tij laug Vam Tshaj tseem los nres tom kev ces mus txog ces tias, Me kwv ntxawg, wb mus, wb mus yeej mus dawb mus zoo, mus kaj mus huv mog. Wb mus tshum ntab los wb yeej mus dawb mus zoo, mus kaj mus huv os, tab sis mas wb yeej xav hais tias tshuav wb pab niam tub nyob tom tsev ces wb yuav khwv kom tau nyiaj tau txiaj rau tej poj niam me nyuam siv os, tab sis mas tim kuv txoj hmoo es kuv tsuas nrog kuv ces kuv muab riam txuas txiav hmab tu hlua pluam ces kuv thiaj li nrov vwg puag hauv ces kuv thiaj tuag mus na. Tsam no ces kuv tso kuv poj niam rau koj hlub os, me kwv ntxawg, koj yeej meem hlub mus na. Koj hlub es koj tsis meem hlub ob tug poj niam mus tib si kom tiav tiav na. Ua neej kom kawg kawg os, txhob ua li luag tej ib txhia es yuav hlub ib tug tseg ib tug na. No ces yawg tseem mloog mloog poj niam, yawg tseem mloog mloog yawg tus tij laug hais xwb ces ua cas yawg tij laug hais tag nrho xwb yawg twb ntsia cas tsis pom lawm thiab. Ces yawg coj yawg ob niag poj niam mus teb lauj, mus cog nplej ces mus cog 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 tau yim hnub mas daim teb ntawd mam tag na. Mam tag ces lawv los txog tsev lauj, ces lawv thiaj li los nyob ces muaj tej hnub ces niam loj thiab niam yau nkawd ces nkawd ua paj ntaub ntawm qhov rooj lauj, ces yawg tseem mus yos suav nas lawm. Yawg tseem mus yos suav nas lawm ces ob tug poj niam nyob ntawm qhov rooj ces ob tug poj niam tseem sib tham tias, niam loj tseem tham rau niam yau tias, Niam yau, koj mloog ne, Nom Phaj ua ua li cas na? Ces niam yau tseem teb tias, Kuv nrog uas Vam Tshaj pw twb tsis zoo npaum li Nom Phaj ua thiab os. Nom Phaj mas txawj ua tiag tiag, ua zoo mloog tiag tiag li, ua tau mas yus mas qi muag mloog nkaus xwb mas zoo li zoo xwb tsis paub piav li. Ces niam yau ho noog niam loj tias, Niam loj, Nom Phaj ua koj ne ho zoo li cas na? Ces niam loj teb tias, Niam yau, kuv mas xav ntev xav luv xwb os, yog Nom Phaj mas ib tug mas thiaj txawj ua tiag tiag. Thaum ub es thaum kuv tseem ua hluas nkauj nyob na, muaj niag Hmoob tuaj nrog kuv tham ces kuv nyiam nws thiab ces kuv cia nws ua mas nws yeej tsis paub ua kiag li. Nws mas yeej ua mas yeej tsis paub ua kiag li mas yeej tsis zoo li. Ces tom qab no ces Nom Phaj mam li tuaj tham kuv ces Nom Phaj nyiam kuv thiab lauj, ces kuv mam li nrog mam cuab rau Nom Phaj ua ces Nom Phaj ua mas zoo nyob tiag tiag ces kuv thiaj txiav txim siab yuav Nom Phaj. Ces niam yau mam hais tias, Niam loj, tos kuv los yuav Nom Phaj na, vim tias thaum ub kuv tseem ua hluas nkauj nyob na, vim tias Nom Phaj yeej tau tuaj nrog kuv tham lawm thiab os. Tab sis mas kuv tsis paub tias Vam Tshaj nkawd yog ob kwv tij thiab na. Ces Nom Phaj tuaj nrog, uas kuv thawj ob tug Hmoob mas tuaj nrog kuv pw mas tsis paub ua kiag na. Nws lam yog txiv neej lam ua xwb tsis paub ua li ntag. Ho Nom Phaj nrog kuv pw mas Nom Phaj mas yav nrad ces npuab nkaus nrad ho yav pem ces nws muab qhov ncauj npuab nkaus yus li thiab mas tam tseeb li lawm. Ua rau yus mas yeej npog pa yuav xwb mas yus ib ce mas zoo li cov yaum tag nrho du lug li xwb ho. Ces Nom Phaj los nya nya nya, mloog twb ywm nkawd pem ces Nom Phaj los tshwm plaws Nom Phaj tag no ces ob tug poj niam ces ceeb tag nrho lawm, ob tug poj niam mas luag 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 ces ob tug, ces thaum ntawd ces Nom Phaj mam nug tias neb tham dab tsi na? Tham zoo siab koj xwb a. Niam yau los hais li ntawd, niam loj los hais li ntawd. Tham zoo siab tias wb tau ib tug txiv zoo xwb na. No thiab Nom Phaj mas yeej zoo nraug thiab yeej loj siab thiab os, khoom los yeej nchav tsawv thiab na. Ces Nom Phaj los txog ntua ces Nom Phaj tias niam loj thiab niam yau, ib tug los rauv taws ib tug los muab cov nas no ci saib, ci noj tsuag tsuag tas peb mus txiav taws seb no. Ces lawv los ci tag lawm, noj mov tag ces lawv mus txiav taws ntag. Mus txog pem hav taws mas thaum lawv mus ces niam loj ua ntej, Nom Phaj tub lub nrab, niam yau lawv qab. Ces lawv mus txog pem hav taws ces yawg mus zaum hauv luam yeeb xwb ntag ces Nom Phaj thiab niam loj thiab niam yau nkawd txiav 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 taws tau lauj ces Nom Phaj mas, neb txiav tau los? Txiav tau ces ntim lawm, nim no peb ev mus tsev. Es ntim tau kawm taws lauj ces lawv los ntag. Los ces Nom Phaj tseem rov qab nug tias, nag hmo neb tham dab tsi na? Es wb twb tsis tham dab tsi ne. Ob tug poj niam hais ntawd ces Nom Phaj tseem tias, dag, kuv twb hnov los hos, kuv twb los nyob sab ntawm neb caj tw sab kaum tsev sab pem, hnov khawv khav neb tham ne. Ob tug poj niam mas zoo siab, ob tug poj niam xav tias, tsam no yawg hnov lauj. Ces ob tug poj niam tham luag tham luag tham luag, tim koj ntag, koj lub me tswv yim ntawm koj mas thiaj li txawj txawj ua mas ua rau wb mas thiaj li tso tsis tau koj tseg ntag lauj. Ob tug poj niam mas nog kawm taws, muab taws rau Nom Phaj ev mas muab tsawg tsawg xwb. Ho Nom Phaj ob tug niam hlob niam yau no ev ces ev ntau ntau ces ev los txog, ev ces niam hlob niam yau tias, Nom Phaj, koj ev me xwb os, vim tias koj ib leeg xwb, wb ob leeg ces wb ev ntau, koj ev tsawg los yeej tau. Ces Nom Phaj tab tom ev muaj kaum tawm yav taws xwb, ho Nom Phaj ob tug poj niam ces ib leeg kawg ntsia ntsia ntawd, tseem puab puab nrau ntxiv thiab. Ces los txog tsev ces tseem ntxov lauj, ces xav tias, neb ob tug poj niam na, tseem ntxov no ces neb ob tug poj niam mus de zaub npua xav, kuv nyob tsev zov me nyuam na. No ces ob tug poj niam mus de zaub npua mas ob tug poj niam mas tham zoo siab hlo lawm lauj. Mus los txog ces los ua hmo, los txog ntua tsev ces Nom Phaj xaj kiag, tsuas lawm tsam no 4 moos 30 twb yuav txog 5 moos no ho, twb yuav tsaus ntuj ntag lauj. hmo noj tsuag pw hos. Ces ob tug poj niam cas muab Nom Phaj ntsia mus ntsia los ntag. Yais, ua cas es niam xaj kawm lawv tej ua hmo noj ntxov tsuag tso yuav maj pw na yom, mas no ntshe tau hauj lwm tiag. Ob tug poj niam mas nyias luag nyias nyuj nyav, zoo siab twj ywm, hmo noj tsog tag nrho ntag. Rov qab mus pw ces rov qab npaum qub, yawg mas, yawg ob tug poj niam mas tab nrhiav tshuaj rau yawg noj kom yawg tawv nruj tas li xwb ces yawg mas ib hmo ob leeg ib hmo ob teg, ob tug tib si. Yawg mas, yawg ob tug poj niam mas hlub yawg tiag tiag. Ces ua mus ua tuaj lauj, ua mus ua tuaj ces Nom Phaj lawv los yeej laus thiab na. Niam loj los lawv muaj, lawv pab poj niam lawv ces muaj hnub nyoog kwv yees li 50 tawm xyoo rau 60 xyoo ntawd lauj. Ces niam Nom Phaj tseem tham rau ob tug poj niam tias, Koj niam, paub tias peb txawj sib hlub tag npaum no, peb sib yuav puag thaum tseem ua hluas nkauj hluas nraug los mus ne yom. Es cia neb ob leeg, kuv yuav neb ob leeg sib yuav pw kiag puag thaum peb ua hluas nkauj hluas nraug, peb sib yuav kiag thaum ua nkauj xav qaib nraug xav noog ntawd los xwb lauj. Peb sib hlub tag npaum no es, tsam hnub tsis ntev hmo tsis ntau tam sim laus li no yuav cas ne? Tsam no twb los laus no lawm es twb ua tsis tau ne, yuav cas no? Ces ob tug poj niam hais tias, tus niam loj tseem teb tias, Nom Phaj, ua niam txiv no ces paub tias peb yuav sib hlub tag npaum no, peb yuav tsum sib hlub puag thaum ub los mus. Ua cas tseem cia niam yau los yuav koj tij laug lawm thiab. Cas paub tias zoo no mas, paub tias yuav sib hlub li no mas peb los nyob ua ke no kiag xwb. Nim no cia tij laug ho mus yuav dua lwm tus seb ho pom, seb tij laug ho pom tuag li no mas. Ces sib tham sib tham ces ib pliag tij laug los kho kho phab ntsa sab nraud lauj. Kho kho phab ntsa sab nraud ntshe yog nkawd tham txog lawv tij laug, lawv tus txiv na. Ces cov poj niam tias, ces yog thaub Nom Phaj txawm tias, yeej tham tham tij laug los no na. Ces cov yawg ntsia zog ntawd lauj, ntsia zog ib chim ces yawg kuj li tsis hnov phov li ntag ces yawg mam li sawv los muab yawg ob yawg poj niam tsaj lauj, tsaj tsaj txaus lauj. Ces lawv ua neej sib hlub, lawv ua neej khwv nyiaj khwv txiaj los kuj muaj lawm thiab. Niam hlob niam yau los puav leej ua neej txawj sib hlub, ho yawg los puav leej hlub ob tug poj niam tag nrho, ho ob tug poj niam los puav leej hlub Nom Phaj tag nrho thiab. Puav leej noj tsis cais haus tsis cais li ntag, sib hlub ces ua neej los laus lauj. Txog thaum uas Nom Phaj mob mob ces txog thaum ntawd ces thaum Nom Phaj pib mob ces thaum ntawd ces muaj hnub nyoog li 70 tawm rau 80 xyoo ntawd lauj. Ces Nom Phaj, thaum Nom Phaj yuav tuag ces Nom Phaj tuav rawv Nam Phab ob tug poj niam ob sab tes lauj. Tuav rawv ces Nam Phab tias, Niam loj thiab niam yau, peb ua neej nyob sib hlub tag npaum no es tsam no es kuv yuav tuag es kuv yuav tso neb tseg es neb nyob es neb hlub hlub cov me nyuam nawb. Ces ob tug poj niam mas tham kho siab zim hais tias, tus twg los tus niam tham kho siab zim hais tias, Kuv me koj txiv, kuv me koj txiv Nom Phaj, tsam no ces yog koj tso wb tseg thiab wb yuav mus ncoo leej twg os? Ces Nom Phaj tuav sab tes ces pos rawv Nom Phaj ob tug poj niam ob lub ncuav xwb lauj. Pos rawv mas tham kho siab zim xwb mas. Ab, ces Nom Phaj yeej xav hais tias, Zaum no ces ntshe yog tij laug los tos xwb tiag lauj. Zaum no yog kuv mus caum tau tij laug ces neb nyob es neb sib sib hlub nawb, es neb hlub cov me nyuam thiab nawb. Neb tej thaum neb ho ua tsis yeej qhov twg los neb hais txog kuv thiab tij laug wb mam li los pab neb ua na. Ces Nom Phaj mob mob tau ib ntus ces Nom Phaj rov qab zoo thiab, rov qab zoo los thiab mas lawv pab niam hlob niam yau mas lawv ua neej mas sib hlub tshaj plaws. Ces thaum ntawd ces Nom Phaj zoo los lauj, ces Nom Phaj ob tug poj niam hais no, Nom Phaj, tsam no ces tshuav koj tib leeg lawm xwb ces koj laus lawm thiab ces koj nyob twj ywm zov tsev na, wb mam li ua wb xwb ntag. Liaj teb ces tso tag nrho rau wb ntag na. Thaum twg mus xyuas liaj xyuas teb ces koj tsuas yog mus xyuas xwb, pib qab liaj, pib qab teb luag teb rau es kom wb ho pom qab mus luaj xwb. Tsam no me nyuam loj tes nkauj tes nraug tag los ces wb mam li coj cov me nyuam mus pab wb luaj xwb ntag. Koj nyob zov tsev xwb ntag na. Ces li cas los nim no tshuav koj ua peb txiv nyob rau ntawd xwb. Ces tej hnub pais luaj teb ces cov me nyuam hais tias, Niam loj thiab niam yau, cas hnub no kuv txiv tsis mus na? Ces ob tug poj niam hais tias, Me tub, koj txiv ib leeg xwb ces koj txiv los laus lawm ces koj txiv nyob zov tsev, koj txiv twb yug tau nej coob coob ces tso nej mus luaj ces koj txiv nyob hauv tsev xwb los mas. Koj niam hlob, niam loj los hais li ntawd, niam yau los hais li ntawd thiab. Ces lawv txiav txim siab lawv mus ua lawv lauj. Ua ib hnub los txog ces yawg tseem muab kas xaj niam hlob niam yau tias, Neb kav tsij uas los txog neb txib cov me nyuam mus kwv dej na, ib tug los ua hmo, cas zoo li kuv pw ib hnub no ces koj li mob mob duav es los pab zuaj kuv duav seb. Ces niam loj tias, Niam yau, kuv tsis khoom ces kuv tseem mus pub npua ces koj mus zuaj Nom Phaj tso. Nom Phaj zoo siab hlo twj ywm tias, Los txog ces muab nws kov kiag xwb ntag. Zuaj zuaj tag ces kov kov xuas xuas tag ces Nom Phaj thiaj li ua ib siab sawv los tias, Yog, ces zoo li nej mus luaj ib hnub teb no los txog los koj li nej ua ib hnub teb los txog koj li nej tseem nquag, kuv nyob hauv tsev mas cas kuv yuav nkees ua luaj li. Mloog kuv ib ce ces zoo li laus zuj zus li lawm xwb tiag lauj as. No ces peb ib tsoom kwv tij phooj ywg na, zaj dab neeg no ces los xaus li no, es peb nco ntsoov hais tias peb niam hlob niam yau ces peb yuav tsum sib sib hlub, ib leeg txhob tso ib leeg tseg, ib leeg txhob tso ib leeg cia. Yog leej twg ho muaj niam hlob niam yau no los Thov kom sib hlub na.